Welcome to Kokbro IQ Education. Phadi singtini kaisa nangpungma law eba raidano tui silayano. Sung saimano o jorao India hakutor gonangai IPC Section 144 tai IPC Section 188 phanangjak hwnai. 24 March talni saringni jora Bharat hakutorni Montri Bokrok kok thumnairokni bisingtwi saklai rekha haktor gonangai lockdown tei 144 CRPC tei epidemic 1897-8 phanangjaknai haktor gonangai 24 March talni simi 14 April jora. Phaike o IPC section bukhru tai tangai impose khlaijak jepro violent eba bulai toklai ongo raja saya samung khlaijago tei khlaijakna bwkhak thangui tongo apro 144 CRPC eba IPC Section 144 phunukjago kaisa particular amchayo eba hasteo jahate a amchai tei hastini bororok mungsa samung hamya raja saya samungo godalei manyatei tei kwchangni boyano mwthangui narwkna bagui tei a jora khajak jora tei khoroktam eba khorok bwrui khe nokni ongkhormaya tei kuthungmaya tomungno o raidano sbaike bisitham jail eba fine ma rwnai. Tabuk IPC Section 188 no tui silaina. IPC Section wngkha Police Magistrate eba Public Servant kaisa raidano lagu khlaimano kebofano a law eba raidano sbaike a raidani against samung khlaike IPC Section 188 nangjago. For example, hayung gonangai chini India no khoboi novel coronavirus bemar belai dowoi pitjakma bagui hasteo epidemic 1897-8 phanangjak kha. Je podebot phalnokni bisingo je nangkukma mani phalnai phalnok simi khulukmannai. Romdi pharmacy shop, diagnostic center, hospital, bazar, grocery shop no karei tei risum phalnok, restaurant, park, cinema hall, museum akorok mwthakjak tongnai. Hake o raidano sbaike eba maniakhe 1 month jail tei 100 eba 200 rang fine ma rwnai eba kaini jorimana wngui mano. Hake tinini bagui aswkno nogo tongdi saf sutra khe tongdi hamya COVID-19 bemarni yakni yokdi. Hambai.